Bueno, señores, ¿quién de ustedes se ha enfrentado con un reto donde tienes que soldar para tapar una fuga de agua? Este soldador lo realizó con 7018. ¿Con qué otro electrodo se puede realizar estas reparaciones? Y déjanos un comentario constructivo sobre estas reparaciones, para que otros aprendan cuando se les presente una situación similar. Mira al final cómo quedó la reparación de la fuga. Y no te olvides de compartir, comentar y dejar un like, que esto es gratis y gracias por tu apoyo.